Hesch du scho öppis Güets gmacht? Nume damit anderi es gsehnt? Jesus erinnert eus dra, dass es demütigs Herz meh wert isch als Lob vo Mensche. Sie mache alles, damit de Lüt sie gsehnt. Matthäus 23, 5. Mängisch gsehnt Lüt vo usse sehr gläubig us. Aber ihres Herz isch wiet weg vo Gott. Jesus luegt nöt nume ufs Ussere. Er luegt is Herz ine. Mängisch wennt mir Anerkennig für gueti Tate, aber Gott suecht Ehrlichkeit und Echtheit. Dienet mir wirklich Gott? Oder suechet mir de Bestätigung vo andere Lüt? Jesus het gseit, de Gröschti isch dä, wo andere dient. Demuet cha klee und unscheinbar wirke, aber sie isch wertvoll i Gottes Auge. Stolz will vo Mensche erhöht werde, aber de Demütige werdet vo Gott erhöht. Herr Jesus, lehre eus, es demütigs Herz z'ha. Hilf eus, mit Liebe und Ehrlichkeit z'diene, verändere üses Herz, damit mir meh nach dir verlanget, als nach em Lob vo dere Welt. Wenn du mit Gott i Demuet wachse wettsch, schrieb Amen i de Kommentar.